it is that you went through this week, but entered in the house of God, as a child of God. Amen. Prepare your heart this morning for mine. I want to remind you this before we enter into our worship this morning. For my our worship is our response to God's amazing love. Amen. So I find I want to pray this prayer. Amen. And you stand in this prayer with me. Amen. Let us stand and respond to God. Amen. For all that He has done for you. Amen. Everybody holds a testimony that God had been faithful. Amen. So let us pray this prayer. Heavenly Father, as we stand before you, Lord, just like you knowing who we are and knowing what our hearts are like right now this morning, Lord, there is nothing hidden from you, Lord. And we pray this prayer, Father God, that maybe we have something, Father God, that we are, distracted by right now. But we pray and we call upon the name of you, Lord Jesus, that you rebuke every distraction. But we stand and we focus, Father God, our response to you, Lord. For we know, Father God, thank you, God, for your favor. Thank you, God, for your blessings. Thank you, God, for the miracles that we have. Hallelujah. In Jesus' name, hallelujah. Hallelujah, Lord. In the presence of God, let us praise the Lord. Hallelujah.
lives, Father God. And then our response, Father God, is truly just to say thank you, God, for all that you have done, Lord. Thank you, God, for your salvation. Thank you, Lord, for we know, Lord, that we are not worthy. Yet, Lord, you came through for us. Thank you, God, for you are mighty, Lord. Our hearts this morning, Father God, we ask, Lord, that you forgive us, Lord. Because we know, Lord, there are times, Lord, but we thank you, Lord, that no matter what we do, Lord, no matter how many times, Father God, we don't acknowledge you enough. But God, as we stand in your presence, Father God, there is power, Father God. There is healing, Father God, in your presence, Lord. And we thank you. We surrender ourselves to you, Father God. Father God, as we leave this house, Father God,
Praise God. Watu na upole tua. Ifanye ufione talia mbele chama letu wa msima ile tu. Fia poto mai. Fai foi tele fatalo foi se sitao. Tu lo no foi le fatalo foi se lima le tao. Hallelujah. Wapatilima. After ile tua. Oi oi. Chai changai no faula tama. Wapatilima. Tua, Tai, Osvio Matawolanga.
Tuile, ia mauruma tātou mawhatanga le aso, sura whainga wenga, ia mesi fōi au mātutua, ta mātina, tu prama tamu teki tala mou, ia si o lapa I whana witi, whaafelo I atu mawhatalo whātu le tai au sofa manu malo o Yesu Kristo. Ia whaafelo I atu oi, I tātou inga, so staff on Niki Lope, o whiangai fōi ma Samingo le aso, Patalo whātuai le tatai, Sumai le bishop, Nasi fōi o onga le tua so se tōpine, Ia ngā lofo ni ngā nui le aso whaatai lau tatalo, Nasi fōi o lau tapo inga, Ia o lo manuia, Ni fōi tūra ngā nuenga, Maisa le tino periso mai mō mai lumo pena te whaingangi, Ia whaafika I atu suafo Isu, Ile nei fōi aso mata mo whie, Tōr whatalo whanei tai au, Awes patipati, tātou mafuta waitina Ia Basati. Tennis party, Awes Ilika Tūra tai au. Matai le lofa, Mawhamalolonga le tua, Tina, Sa tātou wala Ina yaso, Manaiva yaso, Ia viia le liu whawhisio, Malosi, Malona lau le lei, Ia le whamalolonga le tua, Malona tatalo, Ia malofo I le manatua o ia I talusanga. Ia awe fosi pati le tai au, o le usa o mauna, Laisa o tātou mafuta le tai au, Sima tātou kesi, Ia alafu tua na hima, Tai le sumai, Tala mai au, o lunga ina vi inga o le tua le yasu. Ia mai se foi, tātou atua me sa moa, Spati mo tinai a whatuatua, Na le whaari, Ia all the way from west, Ia po centro foi, a no whaftai le su mai foi le aso o wai tātou tātou inga. O le whauwino tātou savani le ngei masina, ina ia tō whatu moana ina I o tātou roto mo tātou nganga le savani, o le ngei masina ina ia tātou I loa ma mauti noa tātou o se o whainga wenga mo le tō vine a le tua. Amene. O oe ngāu, tātou unga o le au ngānu nui to tonu o le whatuanga le tua. Le ali tiute manu tā whainoi wa tō whaina le tua e te manue man au nai le whina malo le li. O tātou o le au whainga wenga I le ngā wenga le tua. Say amen. Say hallelujah. Le na tātou savalia nei vaenga sa tātou whasoa mo tātou talatala noa iai. Vaenga mo mua na mia o tātou ngā rue whatasi. A wāo ngā rue whatasi na te au mai le loto matasi I le whamoe moe. E a whamoe moe o le tātou ngalue ina lea por whalau te ina lea o le mālo le tua por finamano le tua I lungo le nei whangai lele. Amene. Na ia whataua I a te tātou no tātou wala awina. Ma le whaiwa wa mai le tua I a te oe tātou te ngānu lue ai. Say amen. Ngā te lere ia tātou I loa ma mauti noa ngā wenga le tua e le mawhai e se tangata I tō tasi. E le mawhai e se kālesia I tō tasi. Say amen. O whalau te le inga o whinangalo le tua, o lo ngānu lue ai le tutino. O tino e se ese o le tutino, o le tino ke riso. A wāia tina inga o le mālo le tua. Say amen. Peo tātou whasoa e manao mia lea, e manao mia lo tātou ngānu lue whatasi. E manao mia le fisoa soangi o le tasi le tasi. E manao mia lo tātou whamaoni. Peo ngā tuwha whasoa I a te oe te leo teima. O le whaiwa le ua tō whia I oe le tua, e le se tamai whaiwa, o se mara au. Amen. E manao mia ai lo tātou whamaoni.
mana umia ai o tātou whalamulango i le tua. E mana umia ai o tātou sāmiuni, tāpiro pena, o tātou wala i atu i le tua. Ina ia tātou whaia le whaiwa ma le whamaoni. Say amen. So ngā le tua e le mawhaia e whaiwhea. Amen. E le mawhaia e le autaro. E mawhai na o mai whatasi. I le loto e tasi. Ma le manatu e tasi. Say amen. Ona mawhai lea. Ona tino mai le wha moe moi. Say amen. Teamwork requires unity of purpose. E matulai momo. O le ngā ngue whatasi e mana o mia. Le loto matasi le wha moe moi. Le al wha moe moi. Is to extend the kingdom of God. Amen. Is to extend the heart of God to the people. O whanau te le ina o le loto le atua, o le whatu o le atua I tangata. Lala le mea lofa o wha mea lofa ina iwa le atua. E mana o mia le whata ua o le mea lofa. Lala le mana au o tō fia I tātou le atua. E mana o mia o tātou wha maoni. Amen. Say amen. And no individual can accomplish the divine mandate alone. Say amen. E o tātou tus whai tau, e mo moko ni tu e tolu whai peono mai le iwa le sa whai ma tusi e taula I e tātou sa vale o le masina. O leise to tō, o leise whasusu a o le atua na te whaatupu, na te whaatupu ina. E le mawhai la stangata e toa tasiona, whaia le whina ngalo le tua e mana o mia le ngalo lue whatasi. We need a teamwork. Amen. E mana o mia sa u whai ngā wenga e whenano rano mai, e whesosoangi le tasi. Amen. E whaasoai. I ia le tua, lātou te iloa, no lātou wala wina. O le taiala lea, o umana au mai e le atua mo e tātou. I whanau tene ilo na whina ngalo po lona mālo. Say amen. And if all people from this ministry and this ministry and this ministry embrace the duty or the call of God, that is the expansion of the kingdom of God. Afa maoni tangata umma ileto wine, maleto wine, maleto wine. Ona mawhai leona. Lau tele atu le fina mano le tua I e o mana o mia le fisoso anu. Say amen. Ai mana o mia leo. Manu nui fatasi. Ai fatasi. Manu nui fatasi. Loto matasi. Amen. O le manu nui fatasi. E ona fasoa I atu o le masina. Ina te avesea le mea lo le whatau tawā. Amen. Ina te avesea le mea leo le whao I inga. I ia le tua. Ina te avesea le mea leo le wha maua lunga o le tangata I lana tofinga. Say amen. And that is why we need a teamwork. We need a team that works together in unity to eliminate competition, to eliminate pride. Amen. Ia le tua ai a fai to tasi e tangata mahalu anga ia le mana ia le tangata ia ona o mai le o fa tau tava o le fa maua lunga o le fa vi inga. Amen. Wale ai ise di inga o le tua sebi pe a fai te mara malama mo tato mara malama ile ta ua o le pala au o le tua ia te tato. Amen. Pelo tua oi ramona le upo le tua le masina o la uma mai mo ta ua. Ai o ela mona e ale upo le tua ia peita o se ele nei pa u le saito le fatto le upo le tua e fua mai ta sirau e fua mai ta yono mafulu e fua mai ta to
tātou se ele whātusa le saito na pauile awama. Say amen. Hallelujah. Petala Yesu e o mai a manufele lei ma ai ai. Ai. E whātusa ina tangata e whaalongo le upo le tua. Amen. Say amen. Ai. Hallelujah. E manao mia o tātou manu lue whatasi. Say amen. E manao mia o tātou loto whatasi le misiona le li'io Yesu Keriso. It's not our church mission. It's not our pastor's mission. It is God's mission. Amen. Amen. I ila le tua. Taimila le nei le tātou tupulanga o tātou e reitai. Le tele i o luitau o tātou whafsana. Tele i o tofutofonga o tātou taumawhai e. Tātou te manu ina ma tātou taumawhai e. Tātou te a e le teno teini. Amen. Ai mā fua mai a sea. Ona wale ai se loto matasi. Ina wale ai se manu lue whatasi. Amen. Le ale whitaomi mai ma le tele o me o mai a tātou loto e tasi. Amen. Tātou I iawa tasi ia. I ia le tua. E mawhai o na tātou manu ina. Praise the Lord. E manuia ale fina malo le tua o tātou manu lue. E a whai tātou te malama I le misiona le tua. Amen. Ia whaile luto a oi o le ale. Whaminga le tua mo tātou. E amura I e tau iai. Pai ai, o I whaalau te nei o le manu le tua ala ia te oe maa. Pai ai, o lau mea lufa ma le whaiwana o tau fi ai o. Mana o mia la le tanga lue whatasi. Amen. Ai atu lau wa onga I te aru lau ngā ruenga e whalau tele ngā fina ngano le tua. E ala lau mori mau. Amen. E ala I se ngā ruenga le lei wa e whaia stamata. Siona na Yesu. E le ngā totono le loto. Amen. Ai au ne tau soro kua I wha naua le tua le Leango le tipu pao. Amen. Au ne tau solomua I a te tātou le whai o le tala le kalisia. Au ne tau solomua I a te le whai o le tala no tua oi malo. Amen. Malo uso. Tana na whai o na tupu pe a leise roto matasi. Pe a leise ngā lue whatasi. Pe a leise whaalinga au mai le tua tātou te ngā lue a iai a. Amen. E manuia la le whalinga le tua. E a tasi le loto. Amen. E a tasi le manatu. Amen. E se sio mantua lai nai mo. Amen. O ngā lue whatasi. E matua I mana o mia le tu whaktasia o mea uwha isi. Amen. E wai me kako worship team, o so se tuai ngā worship team ma. A whainga ia la kapia me. I o ila la o mei pepisi. Amen. A pese hui ngā kapia me le ato uma leo se au whai pesi aia. Ai au mai fwoi lau whai pesi aia se kapia. I ia le atu. Amen. Aia. Mana o mia le ngā lue whatasi. E mana o mia le fisosoani o le tasi. Amen. Teamwork demands diversity of. O ngā lue whatasi e matua I mana o mia le tu whatasia o mea lufa isi. Amen. Pai le lutua, no le ala mea lufa. Te vai ai, ia la te tiro wala whai whai
ngoi fe au lo ngalo. Ai brother, sis. Oh, le wala e lo to e lo lo ngalo. La lo ngalo. Sei paso mai lo ngalo, la lo ngalo. Amen. La lo ngalo fa. Sei venga si me lo ma au fa lo mai la ilo na ya la ngalo. Ia fa toto. Ia fa mano Roma. Amen. E mana umia ina luwe fantasia matuai. Mana umia le tu fantasia o mea lofua ese. Praise the Lord. Ia le tu. Tele yo mea lofua. Ai lama le yo mea lofua. Amen. Ia le tu. Ele le ama e fole loto o ele mea lofua lista nata. Amen. Ia le tu. Ole manau mianga le nao le ngana lue fatasi na ia tatou mai fatasi ngana lue fatasi le au mainga o tatou mea alofa seime ia le atua o loo ia te i tatou se amava tofu i tatou ma le amava au au mai le atua fausia ai lona finagama. Amen. Every believer has a unique abilities that must be used to build the kingdom of God. Say amen. Hey, ole tino keriso. Tell me to tino atasile tino. Inafo ile kalesia. Many members but one body. We all contribute to the work of God. Amen. Au ne alofa ese uma e mai le angana pa ia ole tua. Aora te me ngam lue fatasi ina alofa mai le ngam pa ia. Ona tupu le ole tino keriso. Amen. Ma fausia ile alofa ole tasi. Say amen. Hallelujah. Le lue fantasia matoni mana umia le tu fantasia me alofa ese. Ai vai atu lai na uso le mana umia sosoani ia. Ai vai atu se tamata le mana umia le fautua ia. Amen. Ai vai atu le sanata le mana umia le semeta le lei ia. Amen. E mana umia tu fantasia me alofa ese e ana le tatou manu fantasia me la tonu le tatou e braso le tene. Teamwork overcomes challenges. Amen. Ono wingon manu fantasia e manu ai tatou i tau ese. Tu atu me lewa no i tatou ai mai paso mai i tau le tau sa. Mai o kisi masio faso mai le ma lo fasanga I amatama ni tau sa masio o mai le Yesu. Amen. Ai mana o ia le tatou loto matasi mana o ia o tatou man lue fatasi. We need to teamwork and we need unity to build the kingdom of God. Say amen. Tuone sofa so tia te oe. Two are better than one. Amen. An agreement produces power. Agree fatasi tangata ito luo semetas. Ole ele to luo porto tolo eta o swafo leto. Amen. Enate awaya le mama. Enate awaya le puli. Enate awaya le mamano le tuo ito tolo molanga ngwema. Amen. Ya ole ile taimi tatu tio mai fatasi ai. Amen. Ona saule ole mamano ole tuo a ole tato le loto matasi. Ifa pe na ona ta fia le mamano ole
ia le fifasoa o tatou avenga o tatou faafitauli amene aora te fifasoa e tatou mo tatou ngalu koe fatasi e na te au mai ale manu malo ia te tatou amene i ia le atua le ai fai lo tua oi fai te le mawhai ana oi e mana o mia e tā ua le atua e mana o mia e tā ua le ngānu ui fatasi e mana o mia e tā ua le tātou lotu matasi amene fai e pole ale lei o lau mea lofa nei ai you need me pray for me I pray for you teamwork overcomes challenges. Ore ngā lue whatasi, tātou te manu mā loa i tau si isi o nei o lama. Amene, e le whai o whia ngā koe ngā lea tua au. Aia? Say amen. E le whai o whia. Ai whai o whia. E a tātou mā lue wha. E a tātou roto mā. Amen. I was about to be here later. Teamwork brings increase and reward. O tato ngalu lue fatasi. Nate au maia le fate le ina. Nate au maia le taui ate oi. Amene. Aea. Ta ua, to tō, isi pasusua le tua na te whātupu, na te whātupu ina. Ia tātou whenamulamu mai, ma tātou whesoasoani le tasi. Ina ia maua e tātou le whātere ina, ma le tauhi mai le tua. E a tātou le whawai mai. Amene. Amene. Ana ia matou mafutanga I pō ni pō. Tau tia fwere ngai yoi mai o le tua I pō ni pō. Say amen. I ia le li, I saule mamano le tua pe a ngānu lue wha, pe a ngānu lue whatasi. Amene, ai a le loto matasi, e ma mawha le alenga. Amene. E whasanga le loto awe. Where were you last night? Don't worry for you. Where were you last night? And finally, I have a good news for you. Guess what? I pray for you. You were never alone. Doesn't matter where you were last night. I pray for you. Why? Because we need a teamwork. Amen. We need to come together in unity. Praise the Lord. And fire. But if I don't go to him, I'm not far. That is sounding. Amen. Hallelujah. I did pray for you. I did pray for you. We did pray for all of our families. We pray for the body of Christ. We pray for all the ministries. I say, because we are one body. Say amen. Amen. If I it's okay, if I in mea matua I le mawhaia I aka sau fōna tatana. A kaka wela le ngai moe moe le leia alai whai tātou fōna tatana. Why Jesus loves you. That's okay. We're a team. We pray for you. One day, the Spirit of God will convince you to come up. As we need a teamwork to build together the kingdom of God. Amen. So when we labor together in God's vineyard, the harvest is greater and the reward is eternal. Amen. Maia fa mausaliina le tau tele mo oi rangi. Hallelujah.
Hallelujah. Te a tātou le whaawai. Te a tātou tatalo. Praise the Lord. Se kalesia tatalo, se kalesia maros. Amen. Se kalesia maros, se kalesia manuia. Te a tātou le whaawai vai I le tatalo. Amen. I ia le tua. So God gives the increase, not us. Amen. We plant, we water, and God gives the increase. Amen. Elefa tuku taua. Manuela taua na nue fatas. Manuela taua na kui fatas. Uso. Ela tate me from tamu tafiloi. Amen. Hallelujah. Farao. No foi numa lela or take me from the tamu. Praise the Lord. We need a teamwork because God gives the increase. Ole tuona katika umaya lea. Fate ina ya te tato. Maya umaya le sese matele moi tato. Ya tato manunue fatasida. Amen. When we come together, oleisi toto, oleisi fasusu, au le tuona na te fa tupu. Na te fa tupu ina. Praise the Lord. We need to share, rejoice. Both the sower and the reaper rejoice together, showing the joy of a teamwork. Amen. Ahora tele a mai me sele matele ya te tato. O le tamata lu ma tamata sele. La o te moli ma wina fa tasile. Le sele ma mai le tua. Amen. They both rejoice. Isaiah. La satotores. Safasu sumles. Male montino. O le tua na te fatu wina. Amen. Hallelujah. Ia montino. Ele langi no tato tau. Amen. Wame uma o tato manue ai le fina malo le tua. Totono lo waina na serva I ole tua. Totono lo company na serva I ole tua. Totono lo auma na serva I ole tua ina. Amen. Totono na ngwena le tua. Praise the Lord. Mea uma tato te whaia o tato au auna I le tua. Mawhara o tele ino no fina nganu. Tato te maua le manuia mawha manuiama. Tato te maua le sere lenga. Ao le tau, le whaatali mai o oi le langi. Amen. Say amen. Maho mai eisi a whianga tele. I nungo neifumai ele ro tato. Ngā lue ai mo tato au auna I le tua. Say amen. Greater impact will come when we come together in unity. One mind and one spirit. In agreement. Say amen. Walking in agreement to ensure we work together to build the kingdom of God. Say amen. And our last verse is Psalm 133. Unity commands God's blessing. Loto matasi na te au mai fa manuianga le tua mo tato e pa o mai ele sa fore manuia a say amen ala ma pa o le manuia o lo totongi e tato le tato amen yo mai fa manuianga le tua ya te tato ino o tato o mai fatasi say amen leading to fruitfulness and abundance in the work. Amen. Teamwork in the vineyard of God is essential for effective ministry and kingdom advancement. Say it.
tātou le ngā lue whātasi, o na mamafa leo tātou mawinga. Amene, o na whai matā leo tātou misiona, o lo tātou ngā lue ai. Te a tātou le ngā lue whātasi. Each believer has a role to play. Pay ila wa brother. Amen. Amen. Hallelujah. Ina wa tau e o suai tau. Lea mai ngā mose na whai. Na te tau. Amen. Lea mai ngā arona na whai. Na te sosoan, Lea mai ngā oima. Ngā lului whatasi. Say amen. E iaila waenga, tofu I tātou mai waenga o tātou ngā lului whina ngaro le. A wā, whaalau te reina o whina ngaro le tua. Say amen. So each believer has a role to play, and when these roles are harmonized under the guidance of the Holy Spirit, the work prospers. Say amen. God is not glorified in pride. Amen. Hallelujah. Hallelujah. If we take in our matter of loto, Yesu, loto, le tua umane, or tato loto, or le loto of faith out. Amen. Ya fighter to tele, ilo lo tato, tute, afata uo lo tato fiber. Say amen. Tato fama walano, or the taita inga le nampa ia o maiale, le manuia e siona le tua. Amen. Ele mana mia e tato fara walano le taita inga le nampa ia. Amen. Au mais falinga tatalo, fisili le tua, saili, baba yatu ile ni, ina ia awane ifaile manatu o tamata. Say amen. So God is not glorified in pride, division or selfish ambition, but in unity and collective service. The yearly. Hallelujah. And then the yearly to up a yaile fibaya, a yaile famawu, a yaile manatu fapito. Amen. The ayaila. Amen. Analiaya. O mātou wana iaile a mataino ngā wema. O awana a matare, ministry la. O awa safi sosoani mā losi whaifea. Say amen. Elevi I aile tua. Hallelujah. Amai metato worship team. As laborers together with God, let us commit to walking in unity, using our diverse gifts faithfully, overcoming challenges as one body in Christ. By so doing, we shall see an increase in fruitfulness and receive the eternal reward from the Master of the vineyard. Amen. Hallelujah. Fatasi, nate aumaya le fateleina maletau. Teamwork brings increase and eternal reward. Ele mo I leo fuma menete ya ileta yao. Tua tulo loto ya tamaa. Tatu tatanu fatasi ileta yao. E alo familia ele tua alo onanga. Alo familia ele tua lau salvalinga. Lau tau ele leto saka. Ina iavi ia ele tua I mea uma tatou te whaia. Ina iavi ia ele tua il tatou au onanga. Ina ia vi ia le tua le tatou ngānu lue whatasi. Ina ia matua I vi ia le tua ino o tatou loto matasi. E nate au maia se aafianga tele I lungo nei whongai lele. E tō sina maia nganga ina o tatou loto matasi. E tō sina maia nganga
ina ua maua lunga le vi inga o le atua i lana misiona. E tō sina mai a nganga ina ua tātou ngānu lue whātasi. O le tātou moli mau lea. O lau moli mau lea, whaunga ina o lau mea lofa, le whaiba ua atofa ina e le atua mo oi. E te ngā lue ai mo ia malona fina ngalo le nei tausanga. Hallelujah. Pe ona whailoa ia te oi le nei masina. O le masina o lo tātou wawai atuai le visiona, ma le whaalinga na au mai e le atua ia te i tātou. Ina ia tātou whaalau tele le mālo le atua. Amene. Ma le tala matai o ia tātou atu e whaino malawa mso. Ma papa ti so atu ia te i lātou le suafo le tamale alo, male angapa ia. Ma ia tātou whaatala le le ina le laulangi. Whaaso o tangata. Li ia le tua. Ma ia tātou whaatau a ina. Ma tāo fi mau le moni ma le whamaoni. Ma le ato ato le upo le tua wao o ina ai tātou. Amene. O le tātou sāwalinga. O le tātou taula inga o le tua. Ina ia ava ese le manatu whaapito. Aia taula le tua I mea uma ma o ngā tonu le tua I mea uma. Na iai lea ia te I tātou o le ngā lulue whatasi. Ma le loto matasi. Tātou te au nā tua ia te ia malona fina ngānu. Say amen. Ta mā nei tai au. O mātou whaalongo I lau upu. Mātou te le mawhaia le lii. Lau whaalinga pe a mātou le ngā lulue whatasi. Mātou te le mawhaia le atua pe a le tasi o mātou loto. Au mātou whamawalalo ia te oel nei tai au ta mā. Mātou wala au atu le lii. Feso soni ina le lii. O mātou tangata tau mawhai. E ia vesea le tua ia te I mātou. Mea whawhia fia o le nei o langa. Ai avelo mātou wha mua le li ia te oe malau wala au. Ona mātou maua lea le tua e pe ona mātou wha longo le nei tai au. O le wha tele ina ma le sele selenga tele. Ma le taui o lo wha tali mai le langi mo I mātou. Ta mā whaftai lo wha manatu. Whaftai lo wha I loa mai le tua lo fina ngalo. I lo tino a waimana o mia le tua lo mātou tutu whatasi. O I mātou o le tino ke viso lo mātou atua. Whaftai tele ta mā. Le wanga le lei. Whasoa mai pea le li. Mea le lei wa laulawina mo I mātou I le aso ma le aso. A wale li lo mātou vava I atu ia te oe le nei tausanga. Whamanuia le atua I seo mātou a inga. E maise I mātou uma o mātou mafuta. Anga le lei ta mā. Le ase whaiva. Le ase tiute ma se matafa I oi. Tofia I mātou I to tono mātou a inga. Filfilia I mātou I to tono mātou ngā luenga. E maise le alio le tautua ino o lo fina ngalo. Ta mā whaaloto te le ina I mātou. Maia le loto maua lalo le li I mātou te sawa vali ai. Maia le atua le loto salamo moni mātou te au auna atua ia te oe. Ina ia maua lunga le vi inga o laua fio I mea uma mātou te whaia. Hallelujah. Talo foi tamani ni tai au o I o Yesu mana onga whapito I lona loto. Ta oto I lona fina ngalo ni tai au tamau. Mātou tali tonu le li. Wa uma ona wha mawina mea uma I lunga le sātau. Le manu māloa ia I le li. O iai a te I mātou tamā. E mana o mia le li le toi whawhangu o le mātou whātotua. Mātou te talepe I nai le li ngā luenga le pōli uli. Mātou te whaalea ngā I nai le atua ngā luenga le fili. Mana au le li. E whaavaivaia I mātou le tua I lau wala au tamā. Whamanuia I a te I mātou nei tai au. Whaftai tele la upu. Whetalai mo I mātou. Whaftai anganga pa ia I lau ngā luenga mai ai a. Whamatalaina le tua le moni ma le ato tōla upu I o mātou rotu. Whamanuia le tua I lau whaipese e maise I mātou uma le li. E a mātou sauni le tua e whai se tau langa I ate oe. Mātou mātou sifuluai o
Mea uma le li na e whātonuina i mātou. E leo le tupe tamā. E leo le whai numera. A le mātou wama ia te oi le whāporopolo mea uma mātou te maua. E o le taimi tamā mātou te whaise fuwai ia te oi. Mea uma mātou te maua i o mātou lima le li. Mātou te abatu ai le se fuluai i o mea. E whātonuina ai mātou tamā. Una e te tala lea le tua o pupuni le langi. Sa saa mai le manuia mo i mātou. Wha manuia le tua le whai ngā taulanga lau whanau. Se loto le leile li e whai taulanga tua ia te oe. Loto fia fia ma le loto malie. Male ato atoa tamā. Wha lua. Wha teleina le tua u whamanuia. Ia i mātou uma le li e tusa ma le mātou whai ngā taulanga ma le sipua. Le al mātou walau, e la atu ia Yesu le mātou wali i whaula. Ala langa fantasi whana o letu. Amen. Amen. Ia la tātou peseleti. E saule mai lau tauranga marau suwai. Ia mai saule whai o tātou sauninga ni tai au. Tātou tūlai whātasi mai nei tai au. Tai le tua.